Abeg, all those people wey dey thief rice, thief provision, thief food stuff, all of them, dem don enter Benin o, abeg. Who see this video, make e share am o. No be content I dey do, this one na real life story o. This thing no be say I just dey carry dey talk am o. Na wetin still happen to me, abeg. Make una share this video, make people for see am, make dem know how dem take dey lock their door o. See, wetin happen to me today for Benin, eh? Wetin happen to me today for Benin here? Me still be Benin boy. The truth be say person wey do the thing, I swear to God, eh, I no fit forgive that boy for my life. I no fit forgive am. Even say person wey do that thing to me, I no go forgive am. I swear to God. Okay, say today na Sunday. Normal people dey go church on Sunday. I come ready today, make I go church, because dem say, oh, the normal I no dey go church. I come say, okay, make dem no come dey say I be devil. Make I still go church today. As I ready, na 8 o'clock, na I comot for house, make I go church. As I go church, I be no know say men for area dey observe my house. Based on the normal, na only me one dey the house. You get me? As I comot for the house, everywhere don low, and people don go church. Me no know before me come out for church, my door everywhere don burst open o. No be say dem come carry another thing, wetin dem come carry? Dem come carry all my food stuff. The food stuff no be say na me even buy am, my sister na give me money, so I might take package myself for this side. Later, later, na dem come carry the food down. Okay, wetin dem come say make me come dey eat am? Which kind people come be all those one? As the people wey do am, na me I don use am take find them for everywhere. I no even know them, I no see them. Eh? Abeg, if una know say una dey Benin, anybody may know. The truth be say this one na wetin really happen o. This one no be say na skit I dey do, because this one na wetin really happen for Benin, Benin. So na me I dey tell una so. Abeg, if una know say una dey Benin, I no know about another place. If una know say una dey Benin here, abeg, I dey beg una in the name of God. Una get door. If una get door, abeg, make una dey lock una door well. Most times, abeg, if una know say una wan comot for house, make una dey find person dey put for house. Make una dey find person dey put for house, abeg. Because if everybody comot now, nobody to look house, men dey area for Benin here. So because me, I no know which kind country. If na dey just see say everybody don comot for house like this for Benin, like this, like this, wetin just dey reign for Benin now? Wetin just dey reign for Benin now? Dem don see say everybody don comot for house. Who dey pass fence, dey pass fence. I no know how dem take dey open the door. I no know how dem take dey do am. Dem just enter your house, scatter everything. Dem carry money wey dem wan carry. Even say your food stuff. Wetin even make me fear today? Dem carry my Maggi, dem carry pepper, dem carry onions, dem carry rice, dem carry beans. Dem even drink garri for my house before dem comot. But I say when I take off for church, let me come dey see everywhere. Me say, okay, make me make by this morning o. After we don close, 'cause we dey close 10, after 10. But I say small people come dey do for church this morning now. We no come quick close. Now I say, okay, make I just go house, make I first drink garri first before I come do normal. As me all this, everywhere don burst open like this, like this o. On the normal, me dey cry, me I go cry meet my sister, me think say na only me one the thing happen to. When I see say the one wey even big pass me, dem carry person plasma, dem carry go TV, dem carry everything wey put for inside, dem carry am. That one dem carry am pass fence. So I dey beg una, if una know say na Benin una dey, Benin, mostly Use, Egor, Uwelu, all those area, all those areas, oh, abeg. If una wan comot for house, make una dey lock una door o. No be like me I dey tell you, as me dey even dey talk to you now, wetin me wan even this, me no even get to, dem don carry everything comot for my house o. Abeg, if una know say una wan comot, make una dey lock una door well. Make una dey padlock una door well. If una wan go out there, make everybody no comot, make una leave some for house. Even Sunday service, una get house girl, house boy, or gate man, or security, make una leave, tell them make dem stay house, make dem no dey comot for house o. Because this one, na Benin, all those people wey dey thief rice, food stuff, na dem come dey do now, because Nigeria don hard o, abeg, abeg. Dey keep their things, all their personal belongings, make dem know how to dey keep am well o, abeg, abeg, I dey beg una, if una even see my eye dey red.